¿Alguna vez has escuchado a tu perro gemir, mover las patas o incluso ladrar suavemente mientras duerme? Puede parecer gracioso, pero hay una razón muy tierna detrás de esto. Resulta que los perros sueñan, y muchas veces sueñan contigo. Tu olor, tu voz y tu presencia son tan importantes para ellos que incluso en sus sueños tú eres el protagonista. De hecho, tu olor funciona como una especie de melatonina natural para su cerebro, ayudándolos a relajarse y sentirse seguros. Si amas a tu perro tanto como él te ama a ti, etiqueta a esa persona que no puede dormir sin su peludo al lado. Seguro conoces a alguien así.